The gods of our lands dey do things wey I no understand. And everything that they do, dem dey complete, dem dey correct. And because I dey also follow their way, and wetin dem don tell me, dem do am like that. Na im make people come dey call me Odihi. When fowl swallows a pebble, it turns to water. I am the firstborn of Igodomigodo. I deserve the first. I deserve the biggest and the lion's share. In our land, as we dey talk, na so we dey chop. As we dey chop, na so we dey talk. Forget that one wey oyibo dey talk say na table manner, e for be mat manner. See, typical African man, typical Benin man, food no dey choke am. No matter how e be. Wallahi, maigida, my mama leave fertile land for all of us. Make I tell una something. Before mama join the ancestor, she say this land as una dey see am. Gold dey that side. Silver dey this side. Timber dey that side. You see that place where big trees dey? Na crude oil full of that place. Na crude oil. You don't mean it! Hey, so you are thinking. So, my daughter, we were once a people.